Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɛr TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee yɛ ti jɛn ɣöö go̱r jɛn ɣöö bia jɛ nyuak kä nasin kɔ̱kiɛn kiɛ kua subscribe kä jɛn channel ɛmɛ. Ɛn riɛkɛ dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn dan ɛn ci rɔɔdɛ lar rɛy wecin wi̱ni, banɛ ruac kɛ mɛn ca lat ɛ ji̱ UN agency kiɛ ji̱ humanitarian rɛy wec kä South Sudan. Ɛn thɛnyɛ dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca nath ti cuɔp kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ dhieec cikɛ cop rɛy wec kä South Sudan. Kä nath tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö kɛ South Sudanese ni cikɛ do̱r ti kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö kɛ nath ti kɔn tëë te rɛy wec kä Sudan. Banɛ jɛ kulɛ lat kɛɛl kiɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl mɛn dan ci rɔɔdɛ lat. Kiɛ riɛkɛdiɛn ca lat ɛn ɣöö ci rɔɔdɛ lat ɛn wi̱ni. Ce̱tkɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ kä thur nɔmɔ, luny naath jɔk kɛ jɛ guäth dan wä na kä state ni tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Banɛ wä rɛydɛ. Ca lat ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan cɛ nath ti cuɔp kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ dhieec, cɛ kɛ jakä bar kɛ rɔ̱diɛn kä Sudan cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ji̱ South Sudan ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Kɛnɛ diaal tin ci luny jɔk rɛy wec kä South Sudan ti la South Sudanese ni. Ca lat ɛn ɣöö a tuɔɔk ɛn kä pay 4 kiɛ cäŋ kä 15 kä pay 4 ruɔ̱n 2023. Ca lat ɛn ɣöö ci nath tɔ̱ cikɛ cop rɛy wec kä South Sudan. Nɛy tin cuɔp kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ dhieec. Ɛ ruac ɛmɛ ɛ latdɛ luäk tin kɔn tin thop kɛ luäk ala ji̱ humanitarian agency kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci luäk ɛn dan ɛn thop kɛ rɛy wec kä South Sudan bia jɛ cɛ bɛc kɛ jɛ. Kɛnɛ riɛk tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn la̱t kɛ da̱k ɛn dan ci da̱k kɛ Sudan. Ci ji̱ UN jɛ lat ɛn ɣöö ɛ riɛk ɛn tuɔɔk kam dho̱ri ce̱tkɛ Tonj North kɛnɛ Tonj East County kä Warrap State, kɛ Rumbek Center kä Lake State, kɛ Malakal Upper Nile State, Duk County kä Jonglei State, Pariang kä Unity State, Pibor County kä Greater Pibor, kä Abyei, kɛn tɛ̈r tɔ̱tɔ̱ cikɛ ji̱ humanitarian jakä ɣöö bikɛ cuuc kiɛ ci kɛn luäk ci kɛn bi jakä ja̱ bɛ cop guäth tin go̱rkɛ jɛn ɣöö dee na cop thi̱n. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛn ɣöö ce̱tkɛ Pochalla, ko̱rɛ dan ci tuɔɔk kamdiɛn kɛ kumɛ South Sudan ca lat ɔ cɛ ni ti 1600 cɛ kɛ jakä ja̱ bikɛ te rɛy cuckä. Ɛn tämɛ ni ti 1600, go̱r kɛn luäk rɛy wec kä Pochalla ca jɛ lat. Go̱r kɛn kuän kä go̱r kɛn bi̱i̱n in kɔn dee tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ, ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ji̱ UN. Ca lat ɛn wec ɛn ci rik di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kɔr run kɛn ɛmɛ kɛ lɛ ji̱ UN kiɛ ji̱ humanitarian. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛ Unity State. Jɛn gua̱th dan ci rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ rɔ la̱r thi̱n ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kiɛ pek mi di̱i̱t cɛ li̱w rɛy wec ɛn wi̱ni, ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn ji̱ UN agency lat kɛn ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nɛy luäk dee nɛy thop kɛ jɛ, kɛ ɣöö kɛn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ca mal ca jɛ nööŋ kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kuän kiɛ kuak tin kɔn dee luäk dee thop kɛ jɛ, dee mal cop kɛ jɛ kɛ ko̱r in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä ci kɛn lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn ko̱r diaal ɛ ti tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö ci Sudan cɛ da̱k kiɛ cɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t. Kɛ nath in kɔn ɛn bëë rɛy wec kä Sudan, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci rik ti ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn bi rep kɛ bendɛ ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Upper Nile gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan dee liŋ ɛ jɛn gua̱th ɛmɛ ɛn ɣöö wec South Sudan ci naath cikɛ rɔ̱diɛn rep thi̱n nɛy ti cuɔp kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ dhieec cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ jiɛɛndiɛn kiɛ kɛ bariɛn kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kä ŋot ɛ bä, bɛ te nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti bi lɛni jiɛɛn bä wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn bikɛ ben kä South Sudan kɛ kui̱ kueny gui̱i̱n mɛn ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kɛ pay wɛrɛw. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe cuŋni kɛɛl kɛ Nuɛr TV kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ɛ ba nööŋ kɛ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal.